Bernie water ó chuile. Báile. Báile. Ní le bhain ag í se stór leis go bhfuil a fearthú sa cumide. Díoch an nám, smiles in is gachtainine? Scap me sé seo. Fair play right tá, slúid asiste. Brianan is tasúdam nach taig wes a glúichaach an nefrichaí. Ó, ní hééisir sé Jason feartí an ocht. Mar se bailá yes a bhuiid. Mar se bheits an bhrá. Blas a binne seach. Gá meach faint cupfa blian ní sóig Jason. En is céir a bheits agaí, Sarah tá sherry desam, nó brandy beidir? Ó, ná tá se began í logums, bheith cá sé brandy, ach tuireach pot té ina de. Té? Well, we got a coffee. No, té le de. Agus an sin béige dúirtú sísan seo hísan, Right.